Laga mi bisa na promé lugá ku komo Minister di Integrashon mi tin un tremendo koperashon ku UNHCR, ACNUR, HIAS, PADF, IOM, tur e otro organisashonnan, Venearuba Solidario, Casa Venezolano, tur e instansianan ku ta traha ku e komunidat stranhero, mi tin un tremendo koperashon ku nan. I juist pasobra Aruba a demostrá durante e Covid, hendenan ku a keda Aruba, a bira ilegal, nos a percura pa tur hende na Aruba sobrevivi, Babu. Ke men, ora cu e raport aki sali, e ta preocupa mi pasobra mi no kier pa e refleha como si fuera cu Aruba no a asumi su responsabilidad pa cu tur hende cu ta na Aruba, sea bo ta legal na Aruba, bo ta ilegal na Aruba, Aruba a asumi su responsabilidad pa cu tur hende. I vooral durante Covid, ora nos a bin ku fase, supsidio di salario, Fundashon pa nos Komunidat, Krus Kòrá, komunidat a a pone man na obra, perkurá pa tur hende tin di kome, sobreviví e momentonan difísil aki, wòrdu yuda. Ke men, esei ta importante pa resaltá. Awor, for di Covid pa awor aki, pa bo bisa mi ku tin e mesun kantidat di hendenan, E loke gobierno ta ta haciendo ta haciendo un estudio, inventarisacion di wak purba haya un cifra real. Dicon e ta importante pa nos? Pasobra den cuadro di e maneho di integracion nos a bisa tin un desaroyo economico cu ta exigi trahador riba mercado laboral. Nos ke bin cu un trayecto di integracion, loke nos a yama e legal alternative pathway, pero pesnan cu a drenta legal Aruba I atrobe suprayando ku semper den e politika laboral nos ta perkurá pa nos yunan di tera promé haya trabou, si no tin, anto i ora bo ta nos ta asta duna preferensia na esnan ku ta físikamente kaba kinan ku a keda Aruba, pero nan mester a drenta legal, nan no por a drenta klandestino na Aruba. Kiko ta legal pa mester ta? Nan yega di aeropuerto? Nan via via nan yega via aeropuerto pasa imigrashon. Ku si bo ba drenta via boto ke koni e no ta bo no ta bini a remarka Peliger alternative pathway. Ke men, e ora nos ta mirando ku manera ta bisa den e situashon aki, ban duna preferensia na esnan ku ya kaba ta na Aruba. Por ta nan tin luga i biba kaba, nan tin hende konosí, asta por ta nan ta trahando informalmente, ke men, nos kier pa nan pasa e screening di DPL, Pasa screening di Dimas. Si no tin yu di tera pa e funcion ey, bo ta bin na remarca pa un permiso pa bo cuminsa paga belasting, paga azv, paga SVB, contribui cu tur bo bo contribucionnan social, aporta na e desaroyo di bo di nos pais hunto cu e labor cu bo ta cu bo ta haci. Ki men atrobe pa mi ora cu mi a oit e raportahe tambe, no solamente e raport pero e raportahe na Hulanda, Aruba hasi hopi pa tur hende. I segun mi esei no a resaltá. Esei no a resaltá. Loke ta mas importante, na mi pareser, no ta e kantidat di hendenan ku tei òf laki tei, pasobra esei nos ta bai haya sa. Asina ku CBS kla ku su su estudio. Loke ta mas importante ku Aruba asumí su responsabilidat pa ku tur hende.